Hoy mi mañana fue un completo caos, pero acá te traigo la receta de la natilla fit. Hoy tenía que grabar literal todo el contenido del fin de semana porque voy a estar full grabación. Y ajá, tenía que adelantar. Imagínate, no encontraba la cocoa en polvo, una cocoa, por favor. Eso parecía misión imposible, pero acá está la receta. Vamos a licuar yogur griego, proteína en polvo, cocoa y un chorrito de leche, un chorrito nomás. La textura debe quedar como la que ves en pantalla. La vamos a llevar a calentar un poquito y cuando ya esté tibia le vamos a agregar la gelatina sin sabor. Obvio que te van a salir grumos, entonces la vuelves a echar a la licuadora, la licúas y cuando ya esté espesa la llevas a una refractaria y a la nevera. La mía la dejé 5 horas. Le vamos a agregar una cucharadita de chía para hacerla aún más nutritiva. Cuando la saques de la nevera debe tener esta textura. Y para que no la vayas a dañar, por favor, pásale un cuchillo para que la separes. Y ahí sí mira lo fácil que sale. Guarda esta natilla saludable para que la hagas en diciembre. Sígueme para más contenido y por favor déjame en los comentarios qué otra receta quieres ver en este perfil.